Oh, Ronghang sangho. Oh, to, Kathar sangho. To, dak nang chongni tha. To, to, choro lo. Nangli ke hem ta ketang thupo bo yo, Kathar sangho. Tang thekthe lo ti jo, lapusi pado krai lo. Tangka kelong siksak pik non malom he. Pa jo, nang kilo ma. Nangli nane pale po ma? Nangli along ansi vang lo. Kalang ma? Mane, oh, kachingvai alam asapso do chet tangka alam lo he. Alam abang ke. Hala itum a channel along kaita itum video bai bonai bomlo. Sitame non ephong mai paprek dunjek nang ma pu. Interview cho-en un nang ma pu itum ta. Neli ta mathai matha bom la thekser sar atum aphan hangji pu ya lo. La lo ketok thekser atum lapen society ahin anat hedi akeme akam kepaklang thek atum aphan he. Hang pulo tangte itum sitame ale long unpo lapen hala kelangdun atum sitame he. Ale longdunpo pu ya lo kamatha. Mai kona ma chonghoi po mati ho, thekser thekser atum aphan hang arat ke itum long unji gyan, gyan pen ke pok krang kre mati ko, non along ke bang TRP ho, TRP si nai. Lasi itum hala non along YouTuber kimi dopik la mo vangve vangve video ke-upload he. Latum aphan te lang mang ta dopik, a fans ta dopikpik, lasi itum halatum aphan le hanglo nang, alo te itum TRP ta dopo. Alogot itum tangka sitame longponpo. Tangka aphan det ke kopulo ho, Klemita. Monit aphan ta matha ni, akeme ison ke, ison bak ke charlidun long ning bo. Neli ke kacharli pulo ke bang nangnelo. Neli ke tangka dolo te choklo. Tangka le ave pulo tangte pulo mati. Hala Hindi pen asar lamthe nangli sitame arjulonglo. Apna kam banta to bhar mein jai janta, lasi ha bang bang lo. Ko bang ha matha re nai lo. Itum aphan le dor te choklo ho. To ante nangli kamathai ma aphansi hangji pulo? Neli kamatha ke hala. Chu, batai throksi matric ke fail lapen ke grace mark kelong pen ke pass det pen nong chethang klong hala aphan hang nang. Lapen ke inut abang ke hala YouTube along content kanghudun ver ti abang he. Hala aphan hang nang pen lo, la banghini aphan ta chokji non ephong abang he. Kalang ma? Oh. Nangli ning hang aling klem mo, muthe ne ke nang chedondun thekthe bon lake. To, to chokpo he. Ante mo tangka bai nai ma nangne ma ho? Neli si director thang dia le nangpo. Muthe neli ke nangdodun thekthelo ason along ke. Neli ta society along ke inut kachethang klong abang mati ho. To, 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 to. Ante nangli ha nangli chebonai non, neli bonaipo lapu. Neli che direct vetpo. Choklo. Dei, pini pen ke ho vangvelo. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, neli birta than bang Ronghang sangho. Lapen nanglitum langbom lake Karbi Anglong pen amuk vangve na YouTube channel Birikman. Pini neli Karbi Anglong arat do-an aphan paklang ponji lake chihut chiput. Lasi ilitum kachopha pon amo vangve aluhi sitame do, pu neli ri ar-e nat labang ke Bey sangho. Kardom. Lapen arvi nat abang ke Ingti sangho. Kardom. Nanglitum chinilo tahai, athe alanglitum ke YouTube along famous pikpik, lapu abang ke bang content kanghu nai pensi ka famous ilo, lapen lapu abang ke alangli abang ke matric ke fail ningkan throksi lapen ke grace mark long kelong loksi subject throk do alangli henlo. Pini neli alanglitum aphan archo iponpo, neli thangta pi ume sitame pohoi pakvet sitame alangtum aphan karvak pachelar detpo, lapen la neli ke-en ta nini vet lang, lasi neli lasi pachelar idetpo alanglitum aphan. Dei ho. Kechengsi la Bey sangho aphan arvak pon ikpo. Kardom, chorolo. Chokpo, lapen pu alangli Ingti sangho aphan arvak ikphitpo. Kardom. Kardom. Ngik tha. To chokpo, mo akaprek episode aphan chibi nai ho dei, la-an ta chokpo. Lasi nanglitum jongsi lang iduk pulo tangte jun ik tame, atumi bang ejun ahin dolang neli pi apot. Dei, daksi bikoklo nangtum jun ik tame, lang joi kreng det pulo tangte. To tangte ilitum achihut chiput pangcheng pon iklo nang, neli aphrangsi karju ponji lake pu Ingti sangho alangliphansi arju pon ikpo, alangli ke batai throksi matric ke fail lapen subject throk grace mark kevan abang lo, alangli henlo Karbi Anglong pen nongno kevan cheng abang lo, alangli henlo kechengsi lo lapen kepaphisi lo. Lapen alangliphan ke government pen sitame, sorkar pen sitame award pi pusi nelitum arju pon long, lasi alangli pen le itum arju pon nang, alangliphansi neli arju ponpo. Nangli batai throksi matric ke fail pen koson ningkan abangsi nangli ning karong nai lo? Nangli nangpathan pachini ik tha rat atum ha. Neli ning karong nai mate ning kangsam nai matric ke fail ke 2012 ningkan henlo. Laso ne po pen nereng sose chit abang avedet ma he. Laso aningkan henlo ning karong nai ne. Oh, nangli halaso ahut, nangli hem akesar abang avedet ni silo di, do asonte nangli nangli reng keso si nang hidam er chop di. To, to, chokji sitame dak itum isi kacharli pon nang ke lahenlo je alangli non itum youth ove kimi atum aphan ke alangli si ning kepathe dam ason lo, je inspiration ason lo je alangli pen ajok itum charli ponlo nang je alangli la-an fail det sitame alangli iri re lapen ke alangli pass vek, grace subject throk le longlok sitame alangli pass detlo. Lake ilitum kacharlidun nang kenangsot. To non nelitum angko pu Bey asangho along paidam thulo nang, lasi neli alangliphan ethe theni arjudun ikpo lapen alangli pen le lamphlar arjupon iklo nang. Nangli YouTube along lapu-an famous lo je, Karbi Anglong arat do-an lirchi lircha osomar kibi kinthi atum an sitame nangliphan nangchini japlo. Lasi nangli kopuson pensi famous ret lapen content ko-ansi nangli kanghudetlo. Nangli rat aphan pachini ik tha. Choro parpiklo, lason alam nangkarju thek apot. Neli pini ladak, ne kopi pisi bang YouTube channel along kachonghudun alam an ma vai dak pen thanponpo. Neli penang an along YouTube along apor chepadam lapen la kechengsi ke birikman pu atum along apor chepadam nailo, athe latum along ke content dopik lapen latum a-content ke chonghudun meme saide. Neli latum along pen penang an chonghudunlo. Lapen ke neli latum along pen kachonghu pen ning kachingsamdun nai ke hala. Latum lang kachinglu selet ahut le lapu lang le chutset. Kangsam pu chutset titik pot. Laso apot bang te ning chingsampiklo la kachonghudun ke. Ning arongpik anlo ne. Oh, lasi nangli la-an ke famous are le, osomar lirchi lircha nangchinilaplo le di. Kalang, patu kalang. Are ri nangli anta dolang, kepaklangkle ta. Neli kachinidun ateng tang krakso pen birta kelongdun ke nangli hala sarpi kehai tang ihudun-etlo pu. Lasi hala director abang ke, second abang ke promote medetlo pu, paklangkledetlo pu, neli karjudun long. Labang ke neli inghudundetlo. Labang ke paklang tungtedetlo. Paklanglo pute neliphan bang rat asor ke chonghu pu nangkoilokpo. Sitame langdamlo pute non lom ke lahai ke isi asapso bang a-YouTube channel pen ne kachonghudun lapu ke kachonghu pu pupe non ke bang pulo ke. Asapso kachemelai ke dopo pu. Lasi neli ta endundetlo. Tangte angko neli ison alam abang nangkarju-ik do thulang. Neli chot ta kali Karbi Anglong arat atum asame kachini kangtung do labangso alam. Lasi alam abang lahenlo je nangli non kevangjilang arni pen same lapuson bang content ihudun bom lang ma pu. Labang nangli paklar ik tha. Labangso alam abang ke neli kanghu ke ingtontelo. Inghudun bom hela. La kanghu pen loksi neli ta nenong pachethangji. Hala bang independent singer kelun alun ta neli official cover pusi inghudundetlo. Lapen ke kaprek alam arjan tame Galaxy along paklangkle ako mate release le ako sitame neli YouTube alongsi release paphranglo. Lasonsi non ta ephrang na klembom thubompo. Tangte non ilitum pu alangli Bey sangho pen ke kachinipon nangji ason an same itum arjulongpon tanglo lapen chinipon tanglo. Lasi non ilitum angko pu Ingti asangho anat le pangno thulo nang. Lasi alangliphan karjudam ke lahenlo je nangli kopine Karbi Anglong a-youth atum aphan mate ariso ejang atum aphan nangli kapareponji mate ning kapatheponji ason do ma nangli pachini ik tha. Kacharli kejoi ke kali, chepaduk-o akam. Neli chiklo jon aphrang phrang pen lo neli chepadukduk. Arnisi pen ghonta 4 ghonta 5 chepaduk. Oh, lahenlo nangli la ningkan 7 tokdet pen ke pass phitlo le di. Kalanglo. Lasi neli ahin pen nangliphan nang angko nangkarjupon thuji abang ke lahenlo je. Nangli lapu-an kachepaduklo apotsi, hala kachepaduk alam same nangli Karbi Anglong ariso ejang atum aphan than pachinipon asonte mesenji nangli kopi pisi klem ma lapen kopusonsi kachepaduk ma, labangso alam abang nangli Karbi Anglong ariso ejang atum aphan thanpon ik clear tha. Ne hem garen lake dota kali, melur lake dota kali. Neli dak tovar an vangpo, street light along vangpo, nangni lunpo. Ladak lo chiting paper jo pangthang etok ke, chitim ong ta dak si tok rat pon ke, chitim do ave ta. Lasonsi ne kabor-i chepaduk, lasi ne along nangcharlidun si keme. Lason chepaduk thek nai. Chorolo nangli lapuson ilitum, nelitum aphan therak meme alam nangkaparju apot. Lasi non ilitum arjupon thulo nang pu Bey asangho aphan, athe ilitum non lom ke internet adin, lapen ke itum internet social media along jongsi itum thangta chinidunde pulo tangte pirthe kedodun sungpik. Lasi itum kopusonsi mesen a-YouTuber keman thekji ma lake alangli pen le itum chiniponlo na. Lasi neli nangliphan nangkarjupon ke lahenlo je. Ilitum Karbi Anglong sitame non ke phone ke-en atum dopiklo, lapen net ke-use atum dopiklo, lasi ale kacho-enji aphan kosonsi mesen a-YouTuber kemanji ma la nangli than pachinipon tha. Neli Karbi Anglong along YouTuber do-an atum aphan kethanji ke lapu henlo. Ilitum jongsi kemesen mate anong chethangklong YouTuber cheplang tung, cheman ingtung pute labang ilitum Karbi hian a-video ke-release ahut emek chibidun lor nangpo, kanghudunji aphan. Lapen ke a-video langle aphrang aphrangsi la dislike si pidun paphrang nangji. Lapen ke bang kengsang aso atum video release lo pute WhatsApp status, Facebook lapen ajirpo jirpi atum aphan ta share paphrang. Bonta me ilitum Karbi hem atum aphan ke share pi nangnelo. Athe ilitum share pilote alangtum anong chethangdetpo. Lasi neli inut YouTuber pute neli mena apotsi neta chepromote chotpo. Lasi dislike lapen content ke mek chebidun longpo, chonghudun nangpo lapen Karbi hian pu amatsi che-share pipedet nangpo. Anlote mesen YouTuber chemanpo. To chorolo pu alangli be sangho aphan same, alangli pen itum ahidamde alam same karjupon long apot lapen itum charlipon long apot. Lapen be sangho, nangli mo pen alang ejun ingom-e bo? Ingom-e. Oh, mo next kachopha atum aphan same labangso alang abong pensi pipo, lasi nangli la chiri-ik chet ni. Lasi nanglitum same labangso channel subscribe krep lo tangte subscribe iknon, athe nelitum non kevangjilang arni pen ke nelitum ase kejunonei kejunonei Karbi Anglong kachethang plup atum aphan same nelitum hangpon ikbom melang, lasi nelitum la birik mana channel nangtum subscribe ikben o, lapen like, share, comment abang ke nangtum teni ikri. Lapen nanglitum jongsi nelitum a-YouTube channel subscribe kelang pulo tangte subscribe iknon, share iknon, comments pi iknon, lapen likes tame pi iknon. Athe nelitum non kevangjilang arni pen ke nelitum ase jumesen jumesen la Karbi Anglong chethang plup osomar ahi chevenve atum hangjo hangjo ti alun same nelitum alanglitum kelun thek apot alangtum aphan same nelitum hangpon lang. Lapen nanglitum jongsi nelitum a-channel jongsi subscribe krep lo tangte neli ke tibul ketenglo.